Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Ngunyan iyo ang katulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, as in pinupo niyan manyan nato, ang nobenaryo para sa kaumawan ni Jesus ang marahay na pastor. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang satong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Nene Del Rosario and family, Salve Cabral, Yantero and Decena family, Alinarte family, petisyon ni Jose Arnel Rubio, pasasalamat asin petisyon ni na Lawrence Evan Rubio and family, Lorraine Evanine and Eifert, Lorraine Evanine Clarete, pasasalamat ni Cara Bailey Matias and Enguero family, Lailin Lumbria, Felix Riva, pasasalamat para sa promosyon ni Carlo Botor, para sa wedding anniversary dolot ni Del Fornoles, para sa in honor of Good Shepherd, dolot ni Joseph and Bibi Tesena, Thanksgiving for the gift of life of Miliano and Emilio, dolot ni Emma Bautista, Thanksgiving and safe travel of Mila Rubio, Thanksgiving and petition, dolot ni Mr. and Mrs. Dan and Nenette Sare and family. Thanksgiving, dolot ni Luz Calomos. Thanksgiving for the gift of life of Kael Navarre, dolot ni Rita Castro. Thanksgiving and petition to pass the board exam of Kenneth, dolot ni Mr. and Mrs. Ilan. For complete healing of Father Luan Harsha and Salve Cabral, for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially of Salve Cabral and Tebe Hamunde, for settlement of land dispute, dolot ni Nene Del Rosario, for guidance and enlightenment of Paulo Tablizo, dolot ni Nene Del Rosario, for safe guidance and good health of Arnaldo II, Arnold Kirby, Cindy, and Carmen Bunyag, dolot ni Benang Bunyag, for safe and good health of Maria Faydona, Jerome, Viel Maria Rodriguez, dolot ni Benang, intention mass for safety, good health, and financial success of Mary Jean, Roderick, Bibi, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Naina, Mai, Christian, Nathaniel, and Angelo, dolot Canyantero and Decena family, for guidance and protection of baby Justin and Eloise, dolot ni Bebot Matias, para sa kalagan mga minasunod, nina Antonio, Helen, Belen, Rodrigo, Pantaleon, Anacleta, Reynaldo, dolot ni Nene Del Rosario, for the souls of dead members of CRC and LLFCC, sa kalag ni na Arnaldo and Arvin Arnold Bunyag, dolot ni Binang, sa kalag sa Purgatorio, dolot ni Salve Cabral, sa kalag ni na Ulysses and Juanita, Monico, Feliza, Geneva, and sa kalag sa Purgatorio, dolot ni Carlo Botor, sa kalag ni na Gaspar, Carlos, Hilario, Gregorio, Estrella, Irene, Saturnina, Aaron, dolot Canyantero and Decena family, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot ni Bebot Matias and Enguero family. Pasasalamat in honor of Jesus the Good Shepherd, dolot ni Charina, kan FRP, Melrose Macandog family, members and benefactors of PWHS Naga, Beatriz Gumabaw, Patricia Morales, Nathaniel and Leah Kapukaw and family, Rosales and Paredes family, pasasalamat asin special na intensyon ni Katrina Herubin, special intention ni Charina, safe travel kan Parafina family, petition kan FRP, special intention of USI nursing family, dolot ni Agnes Solis, mga special intensyon ni Nathaniel and Leah Kapukaw family, Nolasco Grace Castillo, Yani Solis, Rosales and Paredes family, asin sa kalag ni na Julian, Lina,
Army and Pablo, dolot ni Cecil Imperial, ni na Jose, Patricia, Bienvenido, Beatriz, dolot ni Lily Anonas, ni Patricia Bea, dolot ni Bienvenido Anonas, ni Francisca Heriberto Sr., as in Heriberto Jr., dolot ni Maria Anonas, Maria Sara Anonas, as in ni na Julian, Lina and Julian, Lina, dolot ni Beatriz Kumabaw. Ang mga gawe nin kaligtasan ni Kristo, nagamit kan tataramon, asin mga tanda, tanganing madaraan mga tao sa pagbabagong buhay. Ang liturhiyan niya tungon niya na Domingo, nagpapasabot na kaipuhan niya to gabos na magsarig sa mga tataramon na ipinahayag kan kagurangnan, asin sa mga tanda na sa iyang ginamit man, tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan, kan satuyang chancellor sa satong arkidiocese, Reverendo Padre Dorius Romualdo. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Magdanay sa muya, sa imong biyaya, sa pagbukyaw kang kahadean. Maglakaw, danay na kaibahan ako, irugyaw at maray na bareta ni Diyos. Sa gabos, kaugmahan na kaligtasan, kandagan, kahadean in Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulilungan, sa mga tao marahay ang buo. Inuo maumiika, rinurukyaw miika, sinasambami ika, pinapanguraway ika,
pinapasalamatan ni ikaw. Huli ka na ulat mong kamurawayan. Kamurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang matatamhan. Kamurangan aking utong Hesu Kristo. Kamurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, aking Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binaago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang nag-uog mangunyan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan, huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Si Kristo nagadan ang sinabuhay liwat, inutob niya ang sa iyang misyon sa paagi kan mga gawe din kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan apostoles. Nagtindog si Pedro kaiba ang 11 asin sa halangkaw na tingog nagdiskurso sa inda. Mga Hudyo, opo, kamugabos na nag-ierok sa Jerusalem, maaaraman nindo ini, asin dangugon ang sakong mga tataramon. Mga Israelita, danguga ang mga tataramon na ini. Si Jesus na Nasoreo, lalaki na ipinamidbid sa indok kan Diyos sa mga milagro, mga ngangalasan, asin mga tanda na ginibo kan Diyos, huli sa iya, sa tahaw nindo. Siring sa aram man sana nindo, ining itinaong gayo, kang nakatakdang hatol, asin nainot nakaaraman kan Diyos, na ipinako nindo sa krus, sa kamot nin mga masumbikal, ginadan nindo. Alagad binuhay siya liwat kan Diyos, hinubadan kang pagbabatyag ning kagadanan, siya na dai kaiyan makakaputan. Ta si David nagsabi manungod sa iya, danay kong nahihiling ang kagurangnan sa atubang ko. Huli ta nasa too ko siya, tanganing dai ako mayugyug. Kaya naugmaan sa kong puso, asin nagayagaya ang sa kong dila, pati ang sa kong laman, maerok sa paglaom. Tadai mo, papabayaan ang sa kong kalag sa Sheol. Ni itugot na ang sa imong banal, makanamit nin kalapaan. Ipinapaara mo sa ko ang mga dala nin buhay. Papanoon mo ako nin kagayagayahan sa atubang mo. Mga tugang, tugot na isabi sa endo ang daing pakundangan na si Amang David nagadan asin ilinubong,
Ang sa iyang pansyon, yaon sa to, sagkod ngunya na aldaw. Alagad, palibhasa propeta, asin aram na nanuga sa iya ang Diyos, napapatukawon sa iyang trono, naan saro kan sa iyang mga kapag-arakian, pakahiling kan mangyayari, nagpahayag siya dapit kang pagkabuhay liwat kan Mesiyas. Dai ini pinabayaan sa Siyol, na makanamit ang sa iyang laman nin kalapaan. Ang Hesus na ini binuhay liwat kan Diyos, asin kami gabos mga saksi. Initaas siya sa tuo kan Diyos. Inako niya sa Ama ang panuga kang Espiritu Santo, asin ibinubo niya ining sa endong hinihiling asin dinadangog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Bantay ako, O Diyos, ta nagpaili ako sa imo. Nagsabi ako sa kagurangnan, kagurangnan ta ka, mayo akong karahayan kung mayo ka. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kagurangnan, kahirasan ko asin ko pa. Ika ang nagkakapot kan sa kong kapaladan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Mag-uumaw ako sa kagurangnan na naghatol sako. Minsan banggi, hinuhulitan ako kan sa kong kaladman. Danay kong pinagigin kaatubang an kagurangnan, huli tanasa to ko siya, dee ako matatanyog. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kaya nauugmaan sa kong puso, magayagaya ang sa kong kaladman, asin taan sa kong laman, mapapatiwasay, tadai mo babayaan ang sa kong kalag sa Siyol. Dai mo itutugot na maghiling ning kalapaan ang sa imong devoto. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Papaaramon mo sako maako kan mga dala nin buhay, kapanuan nin mga kaugmahan sa atubang mo, kanaguman sa tuo mo, sagkod sa katapusan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. An baagong sakripisyo, iyo si Kristo. An baagong kordero kan Dios na minadara nin kaligtasan. Hinanyugan po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, ngunyan, kung inaapod ni dong Ama, an mayong kinikilingan na naguhukom susog sa gibo ni lambang saro, mamuhay kamo na may pagkatakot, bilog na panahon na kamo nakikihimanwa. Aram nindo na bako sa mga bagay na nalalapa, plata o bulawan, tinubos kamo sa mayong kamugtakan na pamumuhay, na minana nindo sa saindong mga magurang, kundi sa mahalagang dugo, siring sa dugo nindaing kadinan, asin mayong digtang kordero, si Kristo an enot na namidbidan, bago pa muknaon ang kinaban. Asin ipinahiling sa huring panahon, huli sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos na nagbangon sa iya, hali sa mga gadan. Asin nagtao sa iya nin kamurawayan. Mala, ang pagtubod nindo, asin paglaom, yaon sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Alleluia, alleluia, alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, Kasin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sa nang idto, enot na aldaw pakasabat, uya, duwa sa inda, sa mga disipulos ni Jesus, na sa pagbaklay pa baryo, na mga 12 kilometro ang distansya sa Jerusalem, asin an ngaran Imayos. Sinda nag-urulay-ulay dapit kaini, gabos na nangyari. Tara, sa pag-urulay ninda sa kapagdiskusyon, si Jesus mismo ruminani, asin nakilakaw sa inda, o garing an sa indang mga mata, napupugulan laban sa pagmidbid sa iya. Nagsabi sa inda, ano ining mga bagay na dinidiskusyonan nindo sa indong paglakaw? Nagpundo sinda, malumlom ang lalawgon. Sa pagsimbag, ang saro na ang ngaran Cleophas nagsabi sa iya, ikasanaan nakikisampot sa Jerusalem, na dai nakakaaram kan nangyari duman kan mga aldaw na ini. Nagsabi sa inda, ano iyan? Nagsabi sa iya, andapit kay Jesus na Nazareno na propeta, mapangyari sa gibo, asin tataramon sa atubang kan Diyos, saka kan bilog na banwaan. Kung paano siya ipinaubaya kan samong mga puon na padi, saka mga namumuno sa hatol nin kagadanan, asin ipinako sa krus. Kami naglalaom na siya an matubos sa Israel. Alagad ngunyan, lain kay ni gabos, ikatulo na niyang aldaw ini, pon mangyari ang mga bagay na ini. Totoo, may mga babae sa mo na nagpangalas sa muya, nagamay sinda pagduman sa lulubngan, asin tadai nakuhaan sa iyang hawak, uminabot sa pagsabi na nakahiling sinda nin bisyon nin mga anghel, na ang sabi buhay siya. Nagduman ang iba sa mo sa lulubngan, asin nakuha siring nagayo sa sinabi kan mga babae, alagad siya dae ninda na hiling. Siya nagsabi sa inda, o mga mangmang asin maluya ang puso sa pagtubod, sa gabos na itinaram kan mga propeta, bako kay puha na magtios kay ni an Kristo, asin maglaog sa iyang kamurawayan, dangan poon kay Moses, asin sa gabos na propeta, ipinaliwanag niya sa inda ang gabos na kasuratan, sa gabos na kasuratan, ang gabos na dapit sa iya. Harani na sinda sa baryo na pinadudumanan ninda, asin siya nagpasabot, nagaro mapadagos maglakaw. Pinirit ninda siya, makidagos kasamo, hulita masinarom na, asin palunod na an aldaw. Naglaog siya sa pagpakidagos sa inda. Tara, mantang kaiba ninda sa lamesa, nagkuha siya nin tinapay, asin nagbindisyon. Binaak ang tinapay, dagos iginawgaw sa inda. Namuklat ang sa indang mga mata, asin namidbid siya. Alagad na pinaw siya sa inda. Nagpasabi-sabihan sinda, bakong naglalaad ang satuyang puso, ka nagtataram siya sa sato, sa dalan, asin binubuksan sato ang mga kasuratan. Pagbuhat kan oras man sa nang idto, nagbalik sinda sa Jerusalem. Naaptan nindang nagkatiripon an 11, sakaan mga kairiban ninda na nagsabi, iyo mananggad, binangon an kagurangnan, asin nagpahiling ki Simon. Sinda isinaysay man ninda, sinangyari sa dalan, asin kun paano ninda siya namidbidan sa pagbaak kan tinapay. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aldaw sa Indogabos, mga tugang. May sarong profesor sa seminaryo, nag-lecture sa klase,
manunungod sa kahalagahan o importansya kang facial expression pag nagsisirmon. Sabi niya, pag kamo nagsisirmon tungkol sa langit, dapat ang sa indong lalawgon nagliliwanag asin maaliwalas. Pero pag kamo nagsermon manunungod sa impyerno, okay na ang lalawgon nindo. Mga tugang, may mga panahon ang lalawgon nagpapahiling kang inaagihan na pagsakit sa buhay. May mga taong mahiling mo lang ang lalawgon, ara mong garumay kagabatan na dinadara sa indang buhay. So ini ang lalawgon na mahiling niyato sa duwang disipulo ni Jesus na nagsuway sa mga apostoles, huli sa kamunduan sa pagkagadan kan sa indang maestro. Sinda naglalakaw pasiring sa baryo kan Imayos, asin sa indang paglakaw may sarong estrangherong nakisabay sa inda. Asin naghapot sa inda, ano ang pinag-uulayan nindo? Garo, sabi ninda, garo ka man turog sa pansitan, ikana sa naangday nakakaaram ang kanchismis ngunyan. So nagpara-istoryahan sinda, asin nagmarites ang duwang disipulo. Sabi kan si duwa day mo aram sa Jesus Nazareno, pinasakitan, pinako sa krus na gadan, asin may chismis na nabuhay liwat, asin ang mga chismosa, kairibahan mi si mga babae. Kaya alagad may lingnin do na sindadae nagtutubod. Day pinirit nin kagurangnan ang duwang disipulo, kundi pinabayaan niya sana. Hanggang sa mahali na kuta siya, inimbitaran siya, sabi kang si duwa, day ka na maghali, ta malumlum na, baka pa sulnop na ang aldaw, kaya mag-iba ka na lang sa mo, asin magkakana kita. So day namidbidan kang duwang disipulos, ang kagurangnan, ninhuli ta, pano pasindaning emosyon. Ang nasa isip ninda, iyo an kagadanan, pagsakit kang sa indang maestro, ang gabos nindang linalauman, mayong nangyari. Buminagsak ang gabos nindang paglaom. May mga panahon sa buhay ta minsan na siguro na ranasan na nindo yan, na minsan may mga taong daita na mimidbidan, huli kang kabisihan ta, iba ang satuyang iniisip. Pag iba ang focus ta, may mga bagay kitang dai napapansin, daita na mimidbidan. Pagpaparagirumdum ta, si isay daw ini, garo nahiling ko na ni, garo bistado ko ni. Ako pirmi akong nabibiktima kaayan, ta simpre kadakul-dakul kong namimit na tao pag misa. So minsan akala ta bistado ta, di ba? Pero dahil tamampalan sala palan ang pakamidbid ta. Ako pirmi akong namimidbidan, pirmi puon kang nagpakalbo ako, kadakul nang napapasala sa sakuya. One time nagmisa ako, sabi sa ko ang our celebrant, ang satuya pong celebrante ngonyan si Father Xavier Amoroso. Sabi ko then one time, nagdyan ako sa Pransya, nag-attend akong birthday. Pagbaba ako, ugmaon si Bo, ay Father, yaon ka ngaya. Sabi ko, mainat na po ako, may schedule. Ay, mahiling ta kabistado, ta ka ngaya Father, permi ka ngayang nagmimisa na, magayunon ngaya ang humili mo. Ay sabi ko, ay iyo po, isay po ako, sabi niya, Father Joey Gonzaga. Sabi ko, Father Darius po ako. Sabi ko, nasala talaga ang pakamidbid nindo. Akala nindo gabos na kalbo para riyas ang pangaran. So minsan sa sobrang kabisihan ta, dayta na mimidbidan. Pag medyo sub-sub kita sa ginigibo ta, minsan dayta talaga nabibisto. Minsan ay ikapalan iyan, dayta ka na malayan, dayta ka na midbid. Inagihan mo na, day ka pinansin. Ito palan may iniisip na hararom. Kaya kung minsan day ka magparahinanakit sa mga isnabero, tabaka may iniisip ning iba. Inagihan mo na, masabi ka, kung parahinanakit ka, dahil lamang yan naghay sa kuya, garong yan dahil lamang ko kabisto, baka may iniisip na dakulang problema, harayo ang isip, ang iba nga ni, nababangga pa ning tricycle, sa kaiisip kang ano-ano. Kaya, ining duwang lalaki siring ang nangyari sa inda. Sa sobrang kaiisip ninda kan pangyayari, dahil ninda na midbidan ang kagurangnan.
May sarong pamusong quote sa pelikula ni Ferris Bueller kang 1980. Ang sabi, "Life moves pretty fast. If you don't stop and look around once in a while, you could miss it." Ang buhay mabilis minalipas. Kung dai ka magpundo asin magkalag-kalag paminsan-minsan, dakol kang malalampasan. Sa ebanghelyo niya ngunyan makukuha ang tulong leksyon na ini. Ang enot, iyo ang inaapod niya itong pakamidbid or recognition. Panduwa, iyo ang presensya or presence, asin pantulo, iyo ang paghiling o sabiyon tanang seeing or perspective. Enot ang pakamidbid. So sabi ko na nga ni sa Indo, sa experience niya to, may mga panahon na daita na mimidbidan ang sarong tao, huli talingaw talaga kita, nagme-mental block kita. Ang duwang disipulos dahil namidbidan si Jesus dahil kulang man an sa indang panahon na makaibahan si Jesus. Bakong arog kang si dosing disipulos or apostoles ang apod ta sa inda, perming karakaibahanin kagurangnan. Inindo ang disipulos, kadaklan ang pakamidbin inda kay Jesus, manunungod lang sa mga bareta tungkol sa gibong milagro, sa pagbulong o pagpaliwanag kan kasuratan. Kaya hababaw man an sa indang pakamidbid, bako sa indang familiar si Kristo. So mga tugang, mahalaga man ang satong pakamidbid. Pag permi mong kaiban ang sarong tao, mamimidbidan mo. O ang iba nga ni, permi mo ng kaiban, magngangalas kay akala ko bistado ko iba man palan. Sa tuyang pagkamidbid sa kagurangnan, iba-iba man kung minsan. Imagine susog sa survey, lampas na 600 an manlain-lain na reliyon sa Pilipinas, nagdadagdag pa yan. Pag nag-iiriwal ang sarong kongregasyon, minabaranga, minadagdag, minasanga. So kaya, kung hapoton tasinda si isay si Kristo, lampas man na 600 ang simbag ninda. Iba-ibang reliyon, iba-iba man ang pakamidbid kay Kristo. Halimbawa sa mga Muslim, si Jesus, sarong bantog na propeta, pero bakong Diyos. Sa mga iglesia ni Kristo, si Jesus, dahil sinda nagtutubod na si Jesus, Diyos, kundi tao sana. Kung ika-born again, masabi ka, Jesus is my personal Lord and Savior. So iba-iba ang satuyang pakamidbid. Paano namidbidan ni Jesus, si Jesus, kanduwang disipulos? Sa paagi kang inaapod na personal encounter kay Jesus, asin sa pagbasa kan, kasuratan, asin sa paagi kang pagkakan, Eucharistia. Personal encounter. Kadaklan na beses ang pakamidbid ta sa kagurangnan sa paagi kang personal encounter. Kung igwa kitang mga eksperyensya na kakaiba, instances of conversion sa Biblia, ang mga iba, minsan nagkakaigwa ng eksperyensya, personal encounter with God. Halimbawa, si San Pablo, igwa siyang personal encounter with God. Sa tuya, kung mayo kitang personal encounter with God, ang nangyayari sa paagi nin ibang tao. Nagpapamidbid sa to. Kadaklan na beses sa mga magurang, pinapasimba kita, magsimba ka, tutokdoan mo magpangadji, aki pa tutokdoan mo ng magpanguros, magpangadji ning ama niya mo. Yan. Iba-iba. Kung mawara ang pagpapamidbid na yan, napuputol ang satong pagtubod, iyonin ang nangyayari sa mga panahon ngunyan. Pagdaita, pinamidbid si Jesus na sa tuyang Diyos, ang mga aki mawawara manin pagmidbid. Kaya kadaklan mo niyan, haputon mo, anong reliyon mo? I am a believer but I have no religion. Yan. Ang iba masabi, I'm spiritual but not religious. Diba? Sambot sabiyon, may indikasyon na napuputol na ang tamang pagpapamidbid sa kagurangnan. So that is our personal encounter or personal knowledge about God. O pwede man sa paagi nin mga pangyayari sa tuyang pagkabuhay. O ang iba, talagang sa paagi nin kasuratan. Kaya lang, dahil ko aram sa Indo kung pira ang nagdadangog sa kasuratan or sa tataramon nin Diyos. Takulang man ang oportunidad niya to na mamidbidan ang Diyos sa paagi kan tataramon. Kadaklan na beses ang aldaw niya to minalipas sa kasaributan sa satuyang mga ginigibo sa harong o sa satuyang mga trabaho. So sa isiring na paagi, namimidbidan niya to ang Diyos. Mga tugang,
siring kay ni ang minamawat man sa satuya nin kagurangnan. Sango niyan na enot na nobina kan satuyang Good Shepherd, maray na pastor, mahiling niya to na ang pagmidbid na ini mahalaga para sa iya. Midbid kita nin Diyos. Sabi niya, bago pa kita namundag, midbid kita nin Diyos. Bilang niya ang buhok, ang numero kang buhok niya to. Sa kuya, bistado ako ning kagurangnan, lalong-lalo na ta, maanaman siyang bibilangon ning buhok sa ko. Kasi yung bagang sabi sa Biblia, dawa na ang bilang kang buhok ta, aram nin mahal na Diyos, midbid kita nin Diyos. So siring kaini mga tugang ang kamautan kan sarong maray na pastor. Asin ang maray na pastor nagsabi sa tuya, ang sakuyang mga karnero sa sakong tingog nagdadangog, midbid ko sinda, asin nagsusunod sinda sako. Yan ang kagayunan kang pakamidbid sa to kang marhay na pastor. Tadawa na para kasala kita, dawa na maraot matagas ang satong payo, aram nin Diyos, midbid kita nin Diyos, asin namutan kita nin Diyos. An maray na pastor, midbid kita, alagad midbid ta daw siya. Iyan ang hapot sa sato. Pandua mga tugang ang leksyonin paghiling. Paano nabuksan ang paghiling kan duwang disipulos? Kansinda na sa lamesa, kinuha niya ang tinapay, binindisyonan, binaakdangan itinao sa inda. Nabuksan ang sa indang mga mata, asin namidbid ninda siya. Ini ang proseso. First, eating, eyes open, and the third is recognition. Nagigirumduman nindo ang prosesong ini kung sa inhali. Sa libro ng Genesis, mahiling niya to ang prosesong ini. Ang inaapod niya tong eating, eyes open, recognition. Yan makukuata sa libro ng Genesis sa paglalang. Ang istorya ni Eva asin si Adan, enot, nagkakaning prutas. Nabuksan ang mata, asin nasupog sinda, hulati sinda, huba. Ini ang proseso nin kagurangnan para maibalik kita sa Diyos. An mabuksan ang satong paghiling. To reverse the curse. Ayan. Sa lumang tipan, sa libro nin Genesis. So, kaya taano, ninhuli ta iba ang paghiling ni Eva asin ni Adan, nabaguan sa indang paghiling, huli kang tentasyon. Sabi kang tentasyon, ay, di ko magparatubod dyan. Ayan. Pag nagkakan ka mo kayo ni, mabubuksan ang sa indong mata, magkakaigwa ka mong wisdom. Ayan. So, nabuksan man ng God, alagad iba ang sa indang nahiling, nagkaigwaning supog, asin pagkatakot sa buhay ninda. So, iba ang paghiling ni Eva asin Adan, may kamautan sinda na maglabaw sa Diyos. Ang sambahon ang sadiri, ang maging makapangyarihan kisa sa Diyos na sa indang kaglalang. Ini mga tugang ang dapat niya tong ingatan ngunyan. Dahil yaon iyon ang sistema asin tendency sa panahon ngunyan. Ang paghiling na mas makapangyarihan pa kita sa Diyos. Ang paghiling sa kawaran kaysa sa biyaya na inako niya to. So napakahalaga kan sa tuyang paghiling. Gawi nin paghiling. Mahalaga yan para sa tuya. Dawa sa human level of thinking, mahalaga ang satong paghiling. Permita bagang nadadangog ang analogy. Pag tinawan ka ning baso, dua ang reaksyon. Si mga reklamador masabi, matao man sa nangyay, kabanga-banga pa. Pero si mga tataong magpasalamat, ay salamat niya, tinawan ako dawa kabanga. Di ba? So kaya dawa sa human level, mahalaga ang satong paghiling. Giromdumunta, sabi kaya, the pessimist sees every opportunity, the pessimist sees all difficulties and every opportunity. But the optimist sees opportunity and every difficulty. Ambot sabiyon, ang level kan sa tong paghiling, mahalaga. Kaya mga tugang, dawa, kung babalikan niya to ang maray na pastor, magayunon ang sa iyang paghiling sa satuya. Iba ang sa iyang paghiling, sa paghiling niya to. Sabi baga sa Biblia, iba ang paghiling ng Diyos sa paghiling ng tao. Kanawara ang mga tupa, nawara ang saro, binayaan niya si 99, binalikan niya si saro, hinanap niya si saro.
Kung sa satuya, masabi kita, okay lang yan, saro man lang yan, digdi na ako sa 99. Iyo baga, kaya iba ang paghiling nin Diyos. Ang kinakaipuhan ta sa panahon ngunyan, sarong mata na may pagtubod. Giromdomon ta, ang Diyos day nagpupundo sa paghanap sa to. Habo niyang nawawara kita sa iyang paghiling. Kaya kan si Eva asin si Adan, nagkasala asin nagtago sa mga kahoy, hinanap sinda nin Diyos. Sabi nin Diyos, hain kamo. Taano, habo kitang mawara sa paghiling nin Diyos. Ang paghiling nin Diyos sa to, pano nin pagkaherak asin pagkamuot. Pantulo mga tugang na leksyon na makukuha niya to, iyo ang presensya. Ang duwang disipulos nagsabi, bakong naglalaad ang sakong mga puso kan siya nagtataram sa to, duman sa dalan, mantang pinapaliwanag ang kasuratan. Asin kan sinda nagkakakan, namidbida ninda si Jesus. Sabi kayan, the first step to recover lost souls is to be with them. Ang mga nawawarang kalag, ang enot na step is makaibahan sinda. Walk with them in their journey. Taano? Because to walk with is to be present and offer companionship. So mahalaga ang presensya. Sa mga mag-aragom, nahararayuan, pag mayong maturity, mayong presensya, kadaklan na beses na suruwayan, iba man giraray ang presensya. And to be with is to be present and offer companionship. To walk with is to have that loving presence, always assuring but not threatening, accepting but not judging, and supporting but not imposing. To know that somebody is accompanying us without demanding anything has a calming effect. Kaya sabi kan duwang disipulo, bako daw na naglalaad ang satong puso, kan nagtataram siya sa satuya, kang binabasa niya ang kasuratan, asin siya kan siya nakikakan sa satuya. Ang duwang disipulo na liwanagan, kan si Jesus nagtataram sa inda, kan manunungod sa misteryo Pascual, asin kung paano ang kasuratan na utob sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Mga tugang, ang istorya nin kaligtasan, mababasa niya to sa Biblia. Kaipuan ang personal na pagmaot na maintindihan ang istorya kan pagkamuot na makukuha sa Biblia. Dahil ini, may mensahe sa sato. May nabasa ako ning text, ang sabi, ang cellphone, laging binabasa kung may bagong message. Ang Bible hindi binabasa, kaya hindi makita ang message. Ang cellphone, kailangan mag-load para mag-message. Ang Bible, laging fully loaded ang message. Ang cellphone ay mahalagang gamit ng tao, pero ang Bible ay mas mahalaga kung gagamitin ng tao. Magayon manggiraray na mamati niya to ang presensya ng Diyos kung binabasa niya to ang Biblia o kung naghihinanyog kita sa tataramon ng Diyos. Garay nitong aki, may sarong aki, sasabi sa iyang ama, proud na proud siya, sabi niya, tatay, aram ko na ang bot sabihon kang Bible. Naghapot an ama, anong bot sabihon kang Bible? Sabi kan aki, ang bot sabihon kayan, basic information before leaving earth. Mga tugang, sa Santa Misa, may inaapod kitang progressive presence of Christ. Ayan. Sa paano o presensya nin mahal na Diyos, sa komunidad, sa satuya ng kakatiripon, sa ministro, sa tataramon, asin sa Eucharistia. Diyan yato may mamamati asin mahiling ang presensya nin Diyos. So kaya, siring man, mahiling yato sa lambang Eucharistia, ang presensya nin Diyos. We are so privileged. Grabe ang satong pribiliyo na inaako niya to ang presensya nin Diyos sa laog nin Eucharistia. Si Kristo mismo nakikisumaro sa satuya, presente sa sato. Kaya dahil niya to pagbaliwalaon, kundi tawan niya to nin halangkaw na paggalang, asin pagrespeto, ang selebrasyon ng Eucharistia, asin sa lambang pag-ako niya to kaini. Mga tugang,
Ang paglakbay kan duwang disipulo, pasiring sa Imawos, paglakbay man kan lambang saro sa satuya. Nasa paglakbay na ini, lugod mamidbidta an maray na pastor, napadagos na nagmamangno, asin nag-aantabay sa to. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kang lalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, kabanal na katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Sa pagrumdom kon paano namidbidan kan mga disipulos sa dalan paimawos si Kristo sa pagbaa kan tinapay, mamimbi kita sa Ama para sa mas hararom na pagpapahalaga kay Kristong nabuhay liwat bilang kakanon kan kalag sa satong paglakbay sa buhay. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, mabuhay na maninigo, susog sa saindang pangapodan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagsaksi, bilang mga Kristiyano, magdaraning paglaom asin liwanag sa mga maluya ang buot, asin yaon sa kadiklumanin kawaranin paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong komunidad, dainanggad magpasibaya kan mga biyaya na inako niyato sa selebrasyon kan Eucharistia. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mapaumayan asin mapakusog sa pag-ako kan Eucharistia, asin mamidbid na an sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kapanoan nin buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo, an magsarig sa pagtubod na kaipuhan, tanganing mamidbid an sa imong aki, sa gabos na pangyayari sa samong buhay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po. Sa imo sana kaurangan, ang sakuyang buhay sa kodpaman. Kaugmahan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakakurangan, ang sakuyang isip asing mo, dinudusay ko sa imo at alingkasan ko para sa kaumawan mo.
handog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Kagurangnan, nakikimahera kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw asin para sa iya, tinawan mo kan dahilanin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagaya-gayahan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iarubay orog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sadiring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katuyuhan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sadiri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langitnon na bertudes asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamarwayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimimbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama yamo na yamon sa langit, ang alalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buon mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyanon asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin pare kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimi kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hisukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Kord Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaan, kareraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaan, kareraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan hinabang, kami nin katuninong. Maluhod po. uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Guranan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan. Sa
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, nakahiraking hilinga an sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa dai nalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Prayer to Jesus the Good Shepherd. Faithful shepherd, you are not a hireling who runs away at the sight of danger, but your fidelity was tested and proved on the wood of the cross. Accept the gift of our gratitude for your marvelous care. Help us to hear and follow your voice. Watchful shepherd who protects the flock and searches tirelessly for those who wander from the fold. Retrieve the lost and bring them home. Tend and heal their wounds. Good shepherd who lays down his life for his sheep, nourish your people with the bread of life, that we may reflect your likeness and enjoy the spring of living water that never ends. Amen. Amen. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Amen. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan po niyato ang satong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you po, Father. Ang satong mass sponsors, Prayer Warrior of the Holy Soul, Absalon Abio and family, Robert Jr. and Lorraine Eifert. Salamat po. Ang nakolito, ang mga nagbasa, asin ang mga ministro laiko, asin sa gabos po sa Indo na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan and sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ni Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ido ko an payo asin maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, sin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagsisilibrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini, na sinisilibrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa Indo sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Alleluia, alleluia. Salamat. Have a blessed evening.